Ah mais ton père, je sais pas, moi tue-le mec. Ça va pas être possible. Ah, ça c'est sûr que c'est mythique, mais là ça va. Là, ça va au-delà du mythique là. Ah ouais, c'est apocalyptique les ronflements. Ah ouais. Bah qui va s'amplifier ailleurs parce que ça peut être possible. Bah ouais, parce que c'est pas possible. Ou qui va chez un garagiste là. Qui corrige son V12 là. Bah oui, c'est moi qui parle. Avec les ronflements, tu... Et là tu m'entends? Ah, enfin. Et là tu m'entends encore? C'est cool. Là tu m'entends? C'est cool alors. Shiny! Shiny putain! Shiny! Que dalle mec! Oh putain de merde! Ah, il est trop beau! Ah yes! Oh! C'est une recherche secrète! Oh putain! Il est hardcore! Oh putain! Ah bah enfin je l'ai capturé là, bon. T'as bien un surnom? Oui, j'ai un surnom effectivement. Je sais, on va me traiter de connard, mais bon, je m'en fous. Je l'ai appelé Ario. Bon, d'abord on va sauvegarder. Alors, on va regarder sa nature. Alors, Pokémon. Oh, ordre. Je vais vous faire vite la preuve de Noir, voilà, son Overlord, comme vous pouvez voir. Voilà. La bosse horrifique. Ah yo! Go! Voilà, hop. Fuite. Oh, je l'ai attrapé à la mouse ball.
Le retrait au bout de la 22e. Allez, go. Voilà, bon bah je vais vous laisser sur une dernière rencontre. Je vous souhaite bonne chance. Je vous souhaite bonne chance. Prenez soin de vous. Ciao, bye bye.